Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti mathingĩlĩĩle mũuo na kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yetelete kũtwaĩĩsya ũsakũani mũnene mwakanĩ wa 2027. Nĩwakany'a atongoi ala mena ũneeni ũte mwaĩlu wa ũng'ei wa kura, ayasya kana ũneeni wa mũthemba ta ũsu nũtonya kũete wia na kũlikĩlĩĩla mũuo wa nthĩ ya Kenya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kenya Athi River kavindanĩ ka kũtanĩa mũthenya wa mwaitũ Kenya, Wavinya nĩwawetaa ũndũ wakwatiwe kw'oko nĩ aũme na aamwaitũ, aithingĩlĩĩla kana aamwaitũ nĩmakũnaa wĩa mũseo nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaneena vaa kanisanĩ wa AIC Athi River nĩwakũlya Akenya na ene nthĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti na kayĩendee na kwambata kĩla mũthenya. This country is ours. Hii Kenya ni yetu. Yule atashinda, ashinde. Yule atashindwa, ashindwe. Tunaelewana? Nimeona juzi kiongozi moja akisema, "Tutaiba kura, tutafanya nini?" You know, let us, tusipande bad seed. You know, let us not start planting bad seeds. We are praying for a peaceful Kenya. Na Mungu anapenda hii Kenya. God loves this country. Wale wanafikiria watakuja kuharibu hii Kenya, hii Kenya iko na waombaji na tutaomba na Mungu atadeal na nyinyi cacophoniously. Tunataka, nyinyi hamtaki amani? Si tunataka amani? Kwani what is it? Ni nini hiyo kikubwa hivyo watu wanataka kupigania mpaka wauane, watumie watoto wenu vibaya, watoto wenu waanze kuuana? What is it for? Na yeye huyu anasema mfanye hivyo, watoto wake wako sawa. Tutaombea Kenya yetu ikuwe na amani. Kũu Akenya maikwatĩanĩa kũtanĩa mũthenya wa Mother's Day, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwatũnga mũvea kwa amwaitũ onthe ma kaũntĩ ĩno kwondũ wa ũmũkwata mbau ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Najua kina mama walinipigia kura na today is Mother's Day. Si ndio? Kina mama walinipigia kura na today is Mother's Day. I want to appreciate you. You believed in my leadership. You believed in my leadership na mkanipatia kura. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. And I believe you will continue believing in me because I know I have tried my best. Ni miaka ngapi? 3 ya development, si ndio? Hii ni ya nne. Nne tu, na nimefanya hizo vitu zote katika county government ya Machakos. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla ngavana waelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea kwaĩlya maendeeo ta malelũ, kwaka ilasi, katĩ wa maendeeo angĩ ũkamba wa Athi River. Hii barabara ya kutoka Deviki kwenda Namanga Road, that is a national government road. Ni ya kura, hiyo sio yangu. Najua watu wengi wanapiga kelele, wanasema ni ya mama. Hii ya Njoguini ni yangu, hiyo mimi naweka lami. Ile yangu mimi nitafanya, lakini kama governor, I have written to KURA. Nimetuma hata waziri wangu huko, na hata niliongea na wao jana, wakanipatia jina ya contractor yule amepatiwa kazi akuje kufanya kazi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa AIC Athi River, kaũntĩnĩ ya Masakũ.